Tinisong sini Tripura hasteni tai kaisa rangchak bufangna tei kok salainai khajani takuk ni thanani koimung nang ani video 5 minute kha kachang bai jora rijabadi ani kok nini khani kogongi mano tai khoroksani samung nangai mano boni bage angnono koinai ani o video no nong 5 minute naijabadi belai khane koimung khajani Tripura sarok Tinisong Tripura hani tai kaisa rangchak bufang Kusumai na tei kok salainai o Kusumai ongkha sini Tripura hastewo saisong achayo bo kono bithi wathi sarya oi bono naikani khlaya oi kwbang ma bathai thayo kwbang ma bazar ni rang tubiri phayo nok phangna tai amchayo fiaba bo busuk rang ri tabo jarate nok phang busuk rang man kwbang ma nok phangrok tabo jarate rang no tiki naya jung tiki naina klayo ukusumai phangsa bisi lang ayoi nok phangna busuk rang ri moti haire tiki naina klayo tamone bagi himalaya tabung kha rang nogo tubunani belai khane kalai fiaba taibo kalai kugong kha nongni rang ki phili thangna ne bagai nongni rang ki phili thango haina hai bazaro engka sung rang no tiki mani belai khano nangkung mani jora phai tong rang no tiki oi jong khoras khaina ningke income no sakang manai nai ang o phangsa Kusumai bu phanga busuk bisi sawa nokhung rang daiman obono sakang tiki manai nai khajan tako kok salai me kai jorang khano na nasingi tonya jorale kok sawo jorana ki nai ki phili me yasung jorani okloga khasik na nango jora bai ke bu chamai khai me ya na ang mano no na nang mano je jorana sinai bono jorana samung thepai manai phia ba o jorala tai phaiya jesukpan nong samung tangdi oklogo jesukpan samung krak tangdi jora waisa se phayo khajan takok bone bage ang Tripura sarok na koinai kok borak sanai khajani takok ang ani sajla na sanai o Kusumai phale ang no agotla rang ro hoi lekha pori rijabo o Kusumai phale ang no college pori rijab ani sajla nong kha ani khaklab ni bekreng nong kha ani college ani thui nong ta kisa kok khna jabadi anglo no Kusumai phale se lekha pori rimani nong ba tamo bage ana ba se kha sayong kha nong ba na khibi ba kalangi thangka khariyogo kwbang ma serai sini kok borak sanai khoraksa khurukso mafa rang puisa aje mane osok utuk tuidu bazar hai ompi bazar hai telamura bazar hai Kusumai faljawoyo ar rang no boro kaham jaga thepa jawoi nangya nongya jaga thepa woi sagni hamano akalano ses khairo bone bage ma sawo khajen takok song jeng rang man mane kokno salainya thangdano tini sajlane bage kisisa udaharon kok ma saka tamone bage himale o Kusumai phangsa bosoro kebu ni o 7,000 kebu kan ara song 10,000 hai to Kusumai phangsa o song income khlai tongo abo kubi kok o Kusumai tini ani photo o asang nai thokla nogla fiaba Kusumai barna ne bagai sengkha taklai bodoi o Kusumai kisa bubar komong nai taklai kisa komong ano bedek sikena taw porjonto bubar nongkhoriya ko ba bukhri nokariya ko khajani takho angno no koinai Kusumai kaina ne kono rang khoros nanya age Kusumai sung buslei kayo fiaba Kusumai buslei 100 buslei ni bisinga 90 buslei no sala buslei engka nang taw buri buslei boro manai buri buslei saina ni balaika kotok naichomna nang bone bagi sung tamo khlai tong himale tabu sung kolop system Kusumai kolop o bufangni no kolop no na charari mano nong jide o kamio tongoi o bufangna no kolop khao hinkale tabo Kusumai kolop khanen jora kahama tini ni jorawo engke nong o bufangni kolop nana engke byabostha khairi mane kami ni borok no nong bo surungi mano tolawa kwbangma Kusumai basa tongo Kusumai basa no buma kahamni bedek bai nong Kusumai no kolop khadi graft khairi engke nong o Kusumai haika ni noklawo 3 বছর pore no nong Kusumai bubar bari manai thairi manai khajani taku ko gengka isi Tripura ni rangchak bufangni bisang Kusumai kaisa
o kusumai na kainen bagi ta seler jadi jora no nong naicomoi samung tagdi jora bai ta karjadi jora ni sekang nang khasing na ni chesta khlaidi kusumai bufangla no Tripura o kono সময় ফাঁকি রিগলাক কুসুমাই না তুই চং বিজ্ঞানিক বা বৈজ্ঞানিক বা সাইন্টিফিক কগুলো সালাইনাই কুসুমাই চাকা তাম উপকার কুসুমাই তাম ভিটামিন টং মতির কক কবাং মা টং খাজাইন তাখু जों आसे কক কবাং সাগলা ননা आं आंनि भिडिअ 5 मिनिट लगे रेडि हिमानि खाजाइन ताखु नों आंनि भिडिअ न खाकसां बाय 5 मिनिट नायजाबादि फियाबा जदिसि नोंनि सामुङा नांया हिंकलाय नों आंनि भिडिअ न उखलगा ताइ ता खुलगदि हायना हाय खुलुमा याफारय आं अरन मथाका हामबाय।